i aviá, puèi i aviá rabòtas, e rabòtas, e l'ivèrn èra granhòtas, al mes de febrièr èra. Març, fin janvièr, febrièr. E parce qu'i aviá gorgas alavetz. Alavetz, la granhòta aima l'aiga calma, calma. E lo monde veniá, e ara es defendut. A Ròcafuèlh, talèu que aviá granhòtas, i èran una quinzena que venián a las granhòtas, e se n'emportavan per la setmana. Ò, pescavan amb l'aimàs o amb un morralh. Morralh es çò que metián als buòus, per pas que mangen. E per pas que mangen. E metián un morralh. E alavetz n'i a que se'n metián al cap d'un bròc, e ne montavan un paquet al còp. Ò, mès n'i aviá alavetz, boi! E après les pelavan, mès avián pas les caisses tròp gròsses, eh? Avián pas les caisses tròp gròsses. A l'estiu, nosati, les qu'i aviá pels prats, les amassavan, parce qu'èran vièlhos. Èran coma aquò, avián les caisses pus gròsses qu'aquò, eh? Oui. E las rabòtas, las rabòtas, n'i a que venián, eh? I aviá totjorn pescaire. Mès èra Ròcafuèlh, de Belestar, i aviá un paquet que venián. Venián pescar e puèi n'i a que se n'anavan a montanha a l'estiu. E qu'èra rabòtas, e venián pescar rabòtas. Mès ara n'i a pas pus, eh? O plan pauc. Ai, quant de rabòtas! Ui, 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 ui. La rabòta a la linha, on pescava que les gròsses, eh, coma aquò. Ah, i anàvem nosati. Ah, èra bon, eh, ne fasián rabòta. Ò, un vèrme. Ò, un anquet. La linha de quina, una carabena. E una ficèla e allez.